ҩышықәса иалагӡаны иҳалшаз рацәахеит, ижәдыруеит, апандемиа аан убри ҳԥырхаган даараӡа. Агьыс акадрқәа рыла ҳаиқәшәоуп, иоуп аӡәык-ҩыџьак аспециалистцәа, иара иҳәап, маҭәарқәа рыла иаҳзымхо. Насгьы иоуп уажәы азнеишьақәа, ҿыц азнеишьақәа иабжьаҳго асоциологцәа ҳҭахуп, ҳбызшәатә ҭагылазаашьа ибзиаӡаны иҭызҵааша, аналитика азҵаарақәа аӡбаразы, астатистика аизгаразы, убарҭ рҩызцәа усуцәа ҳҭахуп иҵегьы. Агьыс абжеиҳара акадрқәа рыла ҳаиқәшәоуп. Ашколқәа уҳәозар, уброуп азымхара ҳәа ахьыҟоу. Уа еснагь арҭ ашықәсқәа мацара ракәымкәа, аха 10-15 шықәса рыҩныҵҟа иаҳбон ҳзымхо арҵаҩцәа, аматематика мҩаԥызго, афизика, ахимиа, абиологиа, убарҭ анаукақәа изыдҳәалоу аҭәарқәа, убарҭ роуп азымхара ахьыҟоу. Ҳәап, аҿыцу апроект иалаҳгалаз Росатом рыцхыраарала, атом класс. Убрагьы ацклаԥшра ду аҳҭалоит, аспециалистгьы уа ибзиаӡаны, амаҭәар здыруа афизикгьы, аматематикгьы, аинформатикагьы нацҵаны убас иаҳҭахуп, избанзар убри аҩыза алшара анҳау, ҳхы иаҳархәароуп, ибзиаӡаны убри арейтинг система дара ирымоу, ҳаргьы ҳаԥхьа гыланы ҟалар сҭахуп. Арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы ирыдысныҳәалоит аҵара шықәс ҿыц, избанзар ҳара даараӡа ҳшәон, ҳалаго-ҳаламго, ҽкачымазара ҳԥырхагахо, мамзаргьы ҳҭышәынтәаланы ҳҟало аӡәгьы издырӡомызт, уи азы даҽазныкгьы шәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиара ҿыцқәа, ашкол аԥсҭазаара иҵегь ԥхьаҟа ицартә еиԥш, ҳаргьы ҳалшо зегь ҟаҳҵалоит. Ихадоу ишәзеиӷьасшьо агәабзиара ауп. Егьи зегь ҳара ҳнапы иануп, аҵара ҳҵалап, ҳхы аус адаҳулалап, ацәкачымазара изку азҵаара макьаназы ишәарҭаӡам. Ус Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо сахәаԥшхьеит, 600-ҩык рҟынӡа ҳәа соуп ҿыц ирыдырбалахьоу, аха уигьы марианы имҩаԥысуеит, омикрон захьӡу, мамзаргьы егьырҭ, уажәы ихаҭа коронавирус аҽаԥсахит. Ашәҟәы ҿыцқәа иааргаз нас аҭаацәа даара агәахәара рнаҭаны, ари еиԥш иҳамбеижьҭеи крааҵуеит рҳәеит, даара агәахәара рыдыркылеит, амала ажәытә ашәҟәқәа аашәхә ҳәа рарҳәоит аҭаацәа, нас акык-ҩбак ашәҟәқәа аархәоит. Абарҭ иааргаз ашәҟәқәа ҳапрограмма иақәшәаӡом, акык-ҩбак излеилыскаауа ала. Уи сырҽеира хәыҷык сҭахуп, аинформациа. Ҳара ҳалшаӡом ус аҳәара, ҳапрограмма иақәшәаӡом. Ашәҟәы аҽаԥсахит. Убри ҭҵааны ахәыҷқәа рахь ирызнаугароуп арҵаҩ уакәзар. Ашықәс ҿыц алагамҭазы ирызаҳшеит ашколқәа зегь рзы, аамҭа ибзиаӡаны, ирацәаӡаны ирыман. Иааԥхьартә еиԥш аԥсахрақәа иҟоу, аҽаршьцылақәа роума, рхаҭа атемақәа, апараграфқәа, аԥсахрақәа ахьыҟалаз, уи азы сара исзыҳәаӡом ҳапрограмма инаалаӡом ҳәа. Уи даҽакала иуҳәозар, ажәытәтәи изышьцылаз ашәҟәы ианаалаӡом, еиқәшәаӡом, избанзар ари ҿыц ҭыжьроуп. Аха афизика злауԥсахуеи, аматематика злауԥсахуеи, ари иаҳзеиԥшу анаукақәоуп. Уи ахаҭа маҭәар аҽаԥсахӡом. Ирыԥсахыз уажәы Урыстәылатәи ашәҟәыҭыжьырҭа ирыԥсахыр рылшоит, ҿыц азнеишьа, ма адҵа ҿыц, убырҭ, иаҳҳәап, еиҳа иуадаҩу, еиҳа иԥсыҽу аҽаршьцыларақәа, уигьы ухы иаурхәо ҟалоит. Зегьы ироуз ашколқәа зегьы рхы иадырхәароуп. Избанзар, ари аҩыза ацхыраара есыҽны иҳа иҳауӡом. Ҳара иҳазхәыцны ҳазнеит, арҵаҩцәагьы, аҵарҟәшақәа ҳразҵааит, иарбан маҭәарқәа иаҳа раион цыԥхьаӡа иаҳнаало, иарбан авторцәа. Убри инарҿыԥшны, Урыстәыла анапхгарагьы ирылшо ала, убарҭ роуп иааҳгаз. Ԥхьаҟа иҵегь иазгәаҭоуп, иааиуа ашықәсазгьы, ԥшӡала егьырҭ ашықәсқәагьы еиҭа иҳарҭбаартә убарҭ ҳабиблиотекатә фондқәа. Уажәазы шьаҿа дууп, избанзар, хыԥхьаӡарала иугозар, 161 000 цыра аагоуп. Ари аҩыза хҭыс ҟамлаӡац макьаназы иҿыцу аҭоурых аҿы. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа, 17 хырхарҭа, гәырӷьара дууп ахәыҷқәа рзы, аҭаацәа рзы, ари цхыраара дууп, ҭабуп ҳәа расҳәоит ҽазнык иҳадгылаз, иҳавагылаз Урыстәылатәи анапхгара, Урыстәылатәи аҵара министрра, Кравцов Сергеи Сергеи-иԥа аԥхьа днаргыланы, Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара, абас ҳаидгыланы, ҳаивагыланы абри азҵаара ҳаӡбеит. Жәаҳәарада, Урыстәыла ахада Владимир Путин идҵала убри азҵаара ҳаӡбеит. Иалшахеит абарҭ ашәҟәқәа раагара. Насгьы уажә ҳаззыԥшу, иҵегь 10-тәи, 11-тәи классқәа ацәыббра ҳахьымӡаз рышьҭаара ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит, аха уигьы макьаназы 100%-к исызшәаҳәаӡом, избанзар ижәдыруеит аполитикатә ҭагылазаашьа ирымоу даҽа усқәа, даҽа тәылақәа рахь ирышьҭыр рҭахуп даргьы ацхыраара. Убри азы ҳаргьы убри еилкааны, аибашьрахьоу убарҭ роуп уажәы ацхыраара зыҭатәу. Ҳаргьы ԥшӡала ҳзахьӡо ацхыраара ҳақәдыргәыӷуеит, уажәы 30 нызқь иреиҳауп, 34 нызқь цыра иаарны иҟоуп 10-тәи, 11-тәи классқәа рмаҭәарқәа рзы. Анаҩстәи аабатәи, 10-тәи классқәа урҭгьы ҳазыԥшуп ашықәс нҵәаанӡа. Актәи абжьбатәи 95% иаҳҭахыз ашәҟәқәа ааҳгеит. Иҟоуп араионқәа, ҳәа Гагра араион уа иахьазымхаз. Уигьы изыԥхьагәаҭаны иҟоуп ҿыц аагара, аха Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо абжеиҳара абарҭ ахәыҷқәа ашкол ахь ицазгьы, аҵарагьы зҵо иахьагьы абас ирахәҭоу ашәҟәқәа роуеит. Иҟоуп аклассқәа, иаҳҳәап, ашкол антәи даҽа школк ахь ииасыз, убрагьы, иаҳҳәап, ахәыҷы ҿыц иааиз изымхаз ашәҟәы, избанзар ус ҳазнеит, сынтәа 10-ҩык ҭазар, ҽаангьы 10-ҩык ҭоуп ҳәа, афбатәи ма абжьбатәи классқәа убыс ашара ҳаҿын. Абри ҳапрограмма ҳаргьы ҳақәшаҳаҭхеит, ишьақәырӷәӷәоуп. Убарҭ роуп ҳаԥхьагьы иааҳгало, ахәԥсала иуҳәозар, 61 миллион раҟара ахәԥса ыҟоуп. Уи аҩыза ацхыраара пату ақәаҳҵароуп. Аҭаацәа рахь схы нарханы исҳәоит. Ари аҩыза ашәҟәы ҿыц уоу, пату ақәуҵароуп, иухьчароуп. Ацәа хҵаны, абас иааиуа абиԥарақәа рзы хышықәса, хәышықәса рыҩныҵҟа ҳхы иаҳархәартә еиԥш, аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп, сшәыҳәоит даараӡа, арҵаҩцәагьы, анапхгаҩцәагьы, ашкол аҩныҵҟа убри азҵаара шәахылаԥш, акомиссиақәагьы наҳашьҭлоит, аҵара аминистр ахьӡала иахәаԥшлап аҭагылазаашьа шоу, азымхара ахьаҟазалаз, иаҳҳәап, уагьы уи азҵаарақәа рацәахоит. Ҳара иҭҳажьыз ҩышықәса рыҩныҵҟа зегьы ицуҵозар, 75 нызқь рҟынӡа ашәҟәқәа ҭҳажьит, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аԥсуа бызшәа, алитература, ацхыраагӡақәа, арҵаҩцәа рзы, насгьы алабҿабатә хархәагақәа, уигьы хазы. Аԥсуа бызшәа иазку амацара уҳәозар, 40 нызқь цыра рҟынӡа ҭҳажьит ҩышықәса иалагӡаны. Уажәы ааигәа ҿыц иалаҳгалаз, уигьы жәбар сҭахуп, аҩбатәи ашықәс арҵага шәҟәы, Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа авторс дамоуп, ара иацуп аусуратә тетрадқәа. Убри даара аӡбахә бзианы иҳаҳауеит ашкол аҩныҵҟагьы. Насгьы уажәы анҭыҵ Урыстәылатәи аҵара академиа идҳарбеит, шәахәаԥш ҳәа, шәаԥышәа еимаҳдап ҳәа, шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп ҳәа анраҳҳәа, даргьы иақәшаҳаҭхеит, уажәы ааигәа шәаҳазар ҟалап, Ольга Иури-иԥҳа Васильева интервиу лыман, аиҿцәажәара, ларгьы аӡбахә ибзиаӡаны илҳәеит, илгәаԥхеит, ахәшьара бзиа алҭеит, ҿырԥшыгас иҟалҵеит абри аҩыза азнеишьа, иагьаҳбоит ахәыҷқәагьы шыргәаԥхо. Абра иацуп аудиодҵақәа, утелефон ма укомпиутер ухы иархәаны ҳсайт аҿы иҭаҩуп абжьы. Аҽаршьцыларақәа иацуп аудиодҵа. Уазыӡырҩуеит, ахәыҷы дазыӡырҩуеит, абжьқәагьы иаҳартә еиԥш, иаҳҳәап, уажәы ҿырԥшыгас изгап. Анбан г еиԥш, г, г, гәы. Абра иҟоуп аудиодҵа, уахәаԥшуеит, уазыӡырҩуеит. Ӷа, ӷьа, ӷәа, ииашаны ишҳәатәу дазыӡырҩыр, ахәыҷы алшара имоуп. Насгьы уажәы ҳалагеит абри ашәҟәы иаццо, егьырҭ ашәҟәқәагьы ирыццо амультфильмқәа, ԥштәы рацәала асахьақәа ҳамоуп. Иааиуа ашықәс азы сгәыӷуеит, иҭҳажьуеит анбан ҿыц, ашколқәа рынӡатәи, нас актәи класс азы, уигьы нас апрезентациа ҟаҳҵап. Уагьы иаццахоит амультфильм. Ахархәагақәа лабҿабатә ахәыҷқәа рзы иҭҳажьит, урҭгьы абарҭ ашәҟәқәа ирыцуп, урҭгьы ирзаҳшахьеит. Уагьы иҟоуп аудиоверсиа, иаҳҳәап, аҟәардә асқам. Уигьы ахәыҷы иаҳауеит, илымҳаҿы иаанхоит, игәаҿы иаанхоит. Анбан иҵоу ахәыҷы, аԥсуа анбан, иаҳҳәап, Аԥсны ахсаала иалагоит. Ҿыц ашықәс азы иалаҳгалоит. Нас иаԥсуам ашколқәа рҿы аԥсуа хәыҷқәагьы аҵара рҵоит, рыҩаӡара еиԥшӡам, иабанӡаиашоу ас еиԥш ахархәагақәа рыла урҭ рҵара гәыԥла ихшома, шәабанӡацклаԥшуеи абри азҵаара? Иаԥсуам ашколқәа ҳәа ус зыӡбахә ҳҳәо, аха ус иаҳҭахӡам, егьаҳҳәаларатә еиԥш, сгәы иаанагоит, ҳәынҭқарратә школ аҟазароуп зегь рзы, иоуп, иаҳҳәап, аԥсуала аҭәарқәа ахьымҩаԥырго, актәи, ахәбатәи, аԥшьбатәи рҟынӡа иҳамоуп ашколқәа ԥсышәала ишымҩаԥысуа, иарбанзаалакгьы маҭәар математикоума, ҳазну адунеи аума. Ашаразы иаҳҭаххоит иҿыцу арҵаҩцәа, даҽа иҵегьы акадрқәа ҳазымхар ҟалоит, иаҳҳәап, уажә 10-ҩык аҟазар, хәҩы-хәҩыла иҟаҳҵартә еиԥш, даҽаӡә даҳҭаххоит. Макьаназы уҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аха ииашаны шәҵаауеит, абри ахәыҷы актәи класс инаркны ашкол ахь даннеиуа, уагьы проблема аӡбаразы хаз-хазы иртәалатәуп. Ибзианы издыруа, зынӡаск изымдыруа, мамзаргьы хар мамкәа издыруа абызшәа. Арҵаҩцәа даара ирцәыуадаҩуп, саргьы зныкымкәа исаҳахьеит, абас ахәыҷқәа анеилаԥсо, даара рус аруадаҩуеит. Убри азҵаара аӡбаразы исҭахуп, иахьынӡасылшо сыздырам, ахәыҷбаҳча инаркны убри азҵаара аӡбара, избанзар уаоуп иаҳа абызшәа ахьиҵо аҭаацәа рҿы, насгьы ахәыҷбаҳчаҿы. Убра иҟалар, убри аҩыза аҭагылазаашьа алшара, ахәыҷы хазы дыртәаны, зынӡаск иззымдыруа, убри хазы аус идуло, ибзианы издыруа, еилызкаауа хазы аус идуло. Мамзаргьы даҽа знеишьакгьы еиҭасҳәахьеит, са избахьеит Ҭырқәтәыла, убас иҟарҵоит, ҩыџьа арҵаҩцәа ыҟоуп гәыԥк аҿы, аӡәы дара рбызшәала драцәажәоит, ҭырқәтә бызшәала, даҽаӡәы англыз бызшәала. Ахәыҷқәагьы ирдыруеит, абри рҵаҩы, аӡәы ҭырқә бызшәала мацара дцәажәоит, даҽа бызшәак ала акгьы иаҳаӡом, издырӡом, убри инарҵоит. Ҩ-бызшәак иҟараны, ахәыҷбаҳча даналго, ахьхьаҳәа ҩ-бызшәак идыруеит. Атәым бызшәа, англыз бызшәа, аҭырқәшәа, ихатә бызшәа. Аҭаацәа угозар, мамзар ашкол аҿы аҩныҵҟа рбызшәа бжьы уаҳауеит. Ҳа ҳҿы иаҳа иуадаҩуп, иаҳа иԥсыҽуп. Аԥсуа школ угозаргьы, имаҷуп, сгәанала, егьиԥхьаӡатәуп цқьа, уигьы ҳахәаԥшхьеит, аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Ахәыҷы дааиуеит, иаҳҳәап, Гагратәи школ ҵыԥх иҭалаз, ҩыџьа-хҩык ракәын абызшәа здыруаз, 80-ҩык рыҟантәи актәи класс ирго, актәи абжьаратә школ, ижәбоит, раԥхьатәи шьаҿа иаҳнарбоит ахәыҷқәа рбызшәа шырзымдыруа. Убри азоуп изыҟаҳҵаз абарҭ аҿыцу азнеишьа, аҿыцу аметодика, иргәаԥхартә еиԥш аҵарагьы, ацәажәарагьы, ирхәмаруа абас бызшәа дырҵалатәуп. Аԥхьа инаргыланы аҩны, нас ашколгьы, ахәыҷбаҳча. Ахәыҷбаҳчагьы иҵегь иаҭаҳҵозар, уагьы ҳхы иаҳархәоит Баграт Ҷынқәба ихьӡ зху афонд иҭнажьыз ашәҟәқәа, уигьы абжьаҳгеит, ҳақәшаҳаҭхеит, уигьы иҟоуп алҵшәа бзиа, уигьы аус иацаҳҵар бзиан, избанзар абри хышықәса рыҩнуҵҟа ахәыҷы изҳаанӡа иаҳаз, иибаз наунагӡа иаанхоит. Убри алшара, ишԥасҳәари, ихадоу знеишьоуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷбаҳча аԥхьа игылазароуп абызшәа аҵараҿы. Нас аԥсуа школқәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рҟны арҵара шԥацо, ҿыц иҭыжьу ашәҟәқәа ыҟоума, программа зеиԥшрои, убри аус адыжәулома аԥсуа школқәа рҿы? Ааи, жәаҳәарада, уажәы ааигәа иҳаман аколлегиа, уагьы иабжьаҳгеит, иаҳҳәап, ажәытә текстқәа. аԥсахразы комиссиа ԥаҳҵеит, ахәыҷы изеилымкаауа мамзаргьы ицәыуадаҩу, аамҭа хәыҷык ианымаало атекстқәа ԥсахтәуп ҳәа ҳколлегацәагьы ргәы иаанагоит, уи аус адулара ҳаҿуп, аиҭаҭыжьразы аԥсуа литература уҳәа угозар, мамзаргьы аурыс литература. Иарбанзаалакгьы ахәыҷы дзыԥхьо аинтерес аҵазароуп, игәаԥханы ашәҟәы игартә еиԥш. Насгьы асахьаркыратә литература уҳәозар, уажәы ааигәа иҭҳажьит Алықьса Гогәуа иҭеигаз Пиноккио ахәҭысқәа, уажәы ашара ҳазыхиоуп. Насгьы ҿыцу асахьаркыратә литературеи апоезиеи изку аицлабра мҩаԥаҳгеит, «Акалам аԥышәара». Убарҭ ахәыҷқәа рҩымҭақәа иреиӷьӡоу ажәеинраалақәа еизаҳгар ҳҭахуп, еиҭҳажьыр ҳҭахуп. Убри азы азнеишьа абжьаҳгеит, Арина Зосим-иԥҳа Акоба дахагылоуп убри апроект, убригьы иааигәаны сгәыӷуеит, еиҭҳажьып ҳәа, иҭҳарбап, ахәыҷқәа ирзаҳшап, дара рзыгьы ари иааира дууп. Ишәсырбоит, актәи аԥшьбатәи класс рзы алитература уҳәозар, акласс нҭыҵтәи аԥхьара. Ари раԥхьаӡа акәны иҭыжьыз ауп, 2012-тәи ашықәс азы, еиуеиԥшым ара атекстқәа, ажәеинраалақәа, абарҭ асахьарацәала еизгоуп. Ажәабжьқәа, абас иуҳәозар, актәи аԥшьбатәи класс рзы ҿыц иҭҳажьыз шәҟәуп ари. Ашәҟәқәа рызҵаара иацу абри ҳазну адунеи аԥшьбатәи акласс аԥсышәала иҭыҵра иазырхиоума, иҭыҵуама, ишԥа? Ҳазну адунеи уигьы азҵаара хазы иҳаӡбарц ҳҭахуп, уажә иаазгеит аспециалистцәа уажәы ааигәа изызган, апедагогикатә институт аҿы дара роуп изырхио арҵагатә литература. Абри ҳазну адунеи ашәҟәаҿы аԥсра ахархәара алагалара, избанзар уагьы еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҳаман, абри иашоуп, абри иашаӡам, атерминқәа роума, мамзаргьы азнеишьа ахәыҷы, шԥасҳәари, еиликаартә еиԥш, игәаԥхартә еиԥш, уигьы аусура ҳалагахьеит. Абас еиԥш агәаанагара ҳаҳалоит абри аԥсуара иазку атема ашколқәа рҿы алагалара зҭаху ыҟоуп ҳәа. Абри азҵаарала ишәааихьоума шәа шәахь? Иалагалатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡома, аус адыжәулома? Иалагалатәуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, егьаҿаҳкаахьеит аусуратә гәыԥ, иахәаԥшхьеит еиуеиԥшым апрограммақәа егьырҭ ашколқәа иахьрымаз, нас иаҳҳәап, анкьа иҭыжьыз ашәҟәқәа, Никәала Хашыг итәоума, Урыстәыла иҭыжьызгьы ҳаԥшааит, уажәы ааигәа Москва ҳанаҟаз, Урыстәылатәи аҵара академиа рбиблиотекаҿы иаҳбеит аԥсуара иазкыз, урысшәала иҭыжьыз ашәҟәы. Уигьы ҳхы иҳархәоит, абас еиуеиԥшым азнеишьақәа еизганы арҵага шәҟәыкгьы ҟалартә еиԥш, сара исҭахуп, иаҳԥырхагаӡам, факультативҵас, ма класс сааҭқәа рыҩныҵҟа абри атема алагалара сара сақәшаҳаҭуп, егьысҭахуп, егьыҟаҳҵоит, иалаҳхуеит експеримент ҳасабала ҩба-хԥа школ, иаҳнарбап аамҭа аус шауа иара ахаҭа программа, акыр ҳаԥсахуама, акыр ацаҳҵома, арҵаҩцәагьы ирбап, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо егьырҭгьы ираҳап, алҵшәагьы ҳнарбоит. Амҩатә машәырқәа заҟа ирацәахаз жәбоит. Абри азҵаара иазкны ахәыҷбаҳчақәа рҿы, нас, издыруеит ишахысуа, зеиԥш ҳасабла аԥҟарақәа иддырбоит, иддырҵо. Абри абас еиԥш мызк ахь знык акәзаргьы, ҳашколқәа рҿын, аиҳабыратәи аклассқәа рҿын асааҭқәа амҩаԥгара аҭахуп ҳәа шәгәы иаанагома? Аи, хымԥада. Иҟоума уи аҩыза џьара ҳашкол? Ицгьы уажәы Очамчыра араион азҵаарақәа ҳанрылацәажәоз, исарҳәеит, абас, аҩнуҵҟатәи аминистрра, аҩнуҵҟатәи усқәа рминистрра аҟынтәи аспециалистцәа анаауо, амилициаҿы аус зуо ахаҭарнакцәа аауеит, ахәыҷқәа ирацәажәоит. Уигьы иҵегь инарҵауланы ҳахәаԥшып, аус шыруа, мызкы азныкоума, иҵегь, сыздырам, рсиа шыҟоу, аха сақәшаҳаҭуп актәи класс инаркны ахәыҷбаҳчаҿгьы. Уагьы иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, егьызбахьеит Урыстәыла сахьааз, уажә Сириус ааигәа аҭааит, Сириустәи ахәыҷбаҳча, Москватәи иҿыцу ахәыҷбаҳчақәа ҳәынҭқарратә ԥышәа рымоуп, уагьы сахәаԥшит, абас ирыхәмаруа, амашьына хәыҷоума, иахьӡу, амҩа уа иаҟашәа абас иддырҵоит, ирхәмаруа, ихәыҷы ихшыҩ аҿы убри иаанхоит абарҭ аԥҟарақәа, нас иаҳа данызҳауа ашкол ахь даннеиуа, шьҭа идырны зегьы днеиуеит дыхианы, дмазеины. Уигьы иашаны ишәҳәоит, избанзар, зныкымкәа иҟалахьеит амашәыр ашколқәа рҿаԥхьа, иашамкәа иахьаҭыԥым амҩа ахьеихырҵәо, абри аҩыза азнеишьа даараӡа сара сақәшаҳаҭуп. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа угозар, иаҳҳәап, уажәы сахьнеихьоу, Финлиандиа ҳәа угозар, знык сцахьеит. Хымԥада зегьы иақәныҟәоит, ахәыҷы иоума, аду иоума, шьаҿак ааухугеит, иаҳҳәап, амҩаҿы, иаразнак зегьы аанкылоит, шьапыла ицо ауаа, шьҭынч еихырҵәартә еиԥш амҩа, убри аҩыза алеишәа рымоуп. Наҟ аԥшьакыр, зегьы аанкылоит, ауаа нарышьҭуеит. Убри аҩыза ааӡара ашкол аҿы иаҳҵар, иаҳзаҳԥырхагар, иҳахәоит, уажәы ижәбоит усгьы. Арҭ ашықәс аибашьра ашьҭахь зааҩык ԥсхахьоу, зааҩык ҭахахьоу, зааҩык инвалидцәахьоу, сыздырам. Убри азы абри азҵаара аҳәынҭқарратә шәарҭадара зҵаароуп, иаҭахуп абас аусеицура, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҵара министрреи, иаҳҳәап, аусура даара иаҭахуп, ҳалацәажәахьеит. Иҳарҭбаар, сара исҭахуп, садгылоит, еснагь сацхраалоит абри аус. Абри акадр зҵаарақәа нас ртәы шәалацәажәеит, арҵаҩцәа, абри аԥсихологцәа ҳашколқәа зегьы рҟны иҟоума? Иҳазхома убарҭ акадрқәа? Аус руама ҳашколқәа рҟны аԥсихологцәа? Насгьы абри аҭел, иахьа нас ижәбоит зегьы, ахәыҷқәа актәи акласс итәоу инаркны зегьы рхы иадырхәоит, абарҭ ашкол ахь анагара азин раҳамҭартә еиԥш, убас еиԥш ԥҟарак ҳзышьақәыргылома? Сгәы иаанагоит, ателефон акәӡам иаҳԥырхагоу. Иаҳԥырхагоу ииашам азнеишьа, арҵаҩы изнеишьа. Арҵаҩы иҭаххар, убри ателефонгьы ихы иаирхәоит аҵаратә процесс аҿы. Аӡынтәи жәларбжьаратәи ашкол ашықәс арҵаҩы анҳамаз, жьырныҳәа мзазы, уагьы убри атема ибзианы иаҳдырбеит. Ишыҟоу еиуеиԥшым апрограммақәа ателефон аҿы, иара ахаҭа аурок аҩныҵҟаҿы ухы иаурхәоит абри аҩыза, иаҳҳәап, адҵа. Шәааи, ҳаԥхьаӡап абри, сыздырам, аҽаршьцылара ма адҵак риҭоит арҵаҩы, нас абри апрограммаҿы иҭалоит, иақәыӷәӷәоит ииашоу дара ргәанала аҭак, нас арҵаҩы иаразнак ибоит. Иарбан рҵаҩы ииашаны иҟаиҵаз аҭак, за процент, астатистика иаразнак иара иҿы ианылоит, нас ари ҿыц атехнологиа ҳхы иаҳархәар изԥырхагада, ахәыҷқәагьы даара ибзианы ирыдыркылоит убри азнеишьа. Ҵыԥх имҩаԥаҳгон онлайн курс, жәларбжьаратәи аексперт ҳаман, Татиана Долгоненко, иаҳзеиҭалҳәон егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу убри аҭагылазаашьа шырыӡбо. Ус иҳәоит арҵаҩы, ҿырԥшыгас иалгоит. Ахәыҷқәа, абри ателефон абас иоуп, абри аҩыза, сыздырам, апрограммақәа аԥра иҭааиуп, нас иргәаԥхартә еиԥш. Аха убри нас аурок ашьҭахь ҳалацәажәоит, иҳәоит, иаақәиҵоит, дара ртелефонқәагьы хазы иаақәырҵоит, нас атема ахь ииасуеит. Изыԥшуп, нас ахәмарра анаҟало ҳәа, рурок аналгалак ашьҭахь ахәмаррахь ииасуеит. Убри аҩыза знеишьа са исаҳахьеит. Насгьы иаҳҳәап, уажәы зынӡаск мап ацәугаргьы ҟалоит, иаҳҳәап, иаразнак аурок ианалаго ахәыҷқәа ирауҳәоит, шәҭелқәа цәырыжәгар ҟалаӡом, мамзаргьы абжьы шәырцәароуп, мамзаргьы Татиана Инаԥшьԥҳа уажәы ааигәа линтервиу саҳаит, абас акласс аҩныҵҟа илымоуп лкәалаԥ, убра иҭалҵоит, ахәыҷқәа зегьы ирдыруеит аԥҟара. Аԥҟарала акласс аҩныҵҟа иумыӡбо акгьы ыҟаӡам, ахәыҷқәа убжьароуп, ирауҳәароуп. Аминистр идҵала уи заҭаху азҵаара аӡбара, ари ашкол аԥсҭазаара изкуп, шәа шәызнеишьа, шәыхшыҩ ала, амала, ҽазныкгьы сҳәоит, шәхы иашәырхәар иаҳа еиӷьуп. Ибзиоу амҩала, шәырҵаҩратә хықәкы нашәыгӡарц азы ателефон шәара ишәыхәоит. Ателефон адагьы акомпиутер ауп, акласстә ӷәы, интерактивтә ӷәқәа, убыс еиуеиԥшым атехнологиақәа. Школ цыԥхьаӡа иаҳмоургьы психолог, аха иҟаҳҵар ҳҭахын агәыԥ, усуратә гәыԥ, ԥсихологцәеи ҳақьымцәеи еилаҵаны. Нас школ цыԥхьаӡа абас аус рыдаҳулон, иреиӷьӡоу аԥсихологцәа еизганы убас иаҳҭахуп, цыԥхь ҳалацәажәон, дҳадгылеит Кустовалов Сергеи Борис-иԥа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, иаргьы ԥсихолог изанааҭ ала аҵара имоуп. Дҳацхраауеит, иаҳҭахуп иҿыцу азнеишьақәа, иаҳҳәап, уажәы акласс, ажәбатәи акласс ашьҭахь ахәыҷы изанааҭ аналихо, убри ицхраазы, ицхрааразы убри аҩыза агәыԥ, атестқәа роума, аиҿцәажәарақәа роума, нас егьырҭ апроблемақәа анаҟало, иаҳҳәап, ахәыҷқәа реилыбамкаара, аконфликтқәа анаҟало ашкол аҩныҵҟа. Аҵареи абызшәатә политикеи афашәа министруп, нас ара аҩныҵҟа иҟалаз аимак-аиҿак ззымдыруа аӡәгьы дыҟам, шьҭа нас иаҳӡаӡом. Изымдыруа дыҟам. Аиеи, аиеи. Ауаажәларратә палатеи апарламенти рҟынӡа инеит иахьынӡаҳдыруа, убри азҵаара ӡбашьас иамоузеи, шәара шәышԥазнеиуеи, насгьы уаҟа ишԥақәҿырҭи, иахырҳәааи? Уи инарҭбааны абза телехәаԥшра иаҳдырбахьеит. Уажәы ара хазы салацәажәар, сара шәаамҭагьы згар сҭахӡам, аха аӡбара ҳаҿуп, азнеишьа, ҳара ҳазнеишьа, аҵара аминистр азнеишьа ҳаиҳабыра еилыркаауеит, иақәшаҳаҭуп, иадгылоит, уи изы уажәы уи нас иҵегь ишәаҳар ҟалап, ишаҳаӡбо, ԥхьаҟа ишаҳгаша, уажәы анапхгаҩ ҿыц дҟалоит ахаҭа аусбарҭаҿы, уи азы сгәыӷуеит, зегь маншәалахоит, аилибакаара ахь ҳкылсуеит. Убри шәаргьы ишәҳәеит, аԥсуа школқәа ирылго, аԥсуа иҭалогьы, ирылгогьы, сара хаҭала исҳәар сылшоит, абызшәа ззымдыруа рацәаҩуп. Шәгәы ишԥаанаго, убри ӡбашьас иаиуазеи, насгьы изыхҟьо, избан акәзар, аԥсуа школқәа адгылара маҷны ирымоума, мамзаргьы даҽа школк аарттәума, ирацәаҩны иахьеидтәалоу азоума, аҵара иахьымӡозар, насгьы ашкол иалгақәо аҽазыҟаҵарахь имцакәа изымҭало ыҟоуп, ԥара хшәааны рҽазыҟарҵоит, убри ӡбашьас иамои, шәышԥахәаԥшуеи? Аҵарадырра зхьысҳахеи, ашкол ианалго абызшәа зырзымдыруеи? Абри азҵаара. Ихы зхьысҳау иӷәӷәоу, уи цқьа иҭҵаатәуп, иарбан школу, иарбан классу шәара шәызҿу. Ус хыхь уахәаԥшуазар, ганкахьала сақәшаҳаҭуп, иаҳа ирыӷәӷәатәуп ҳаҵаратә система, класс ашьҭахь, ашкол ашьҭахь рдыррақәа аҩаӡара ҳаракхарц азы имҩаԥаҳгоит, уажәы ҩынтә имҩаԥаҳгахьеит жәларбжьаратәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Избан изыҟаҳҵои? Убри азҵаара аӡбаразы. Арҵаҩы изанааҭ, иквалификациа ашьҭыхразы. Аҵара хьысҳазар, уи иаанагоит арҵаҩгьы иҩаӡара лаҟәхеит. Иаҳҳәап, уажәы асовет аамҭазы, ҳа ҳаамҭазы иҽҳарԥшуазар, ари ажәҩани адгьыли, избанзар, рымацара иҭалон аҽазыҟаҵара, ауниверситет ахь аҭаларазы аӡәгьы диҭахӡамызт ахәыҷы, ашкол даара иӷәӷәан. Аекономикатә ҭагылазаашьагьы ҽаԥсахит, уигьы иашоуп, уигьы даара иаҳԥырхагахеит, иаҳҳәап, акласс, ашкол аҩныҵҟа алафахәы зҵаароума, уигьы аӡбара аҭахуп, жәаҳәарада, арҵаҩы иқәнаго лафахәы, иџьабаа хәԥса шәалатәуп, аҳәынҭқарра убри ацклаԥшра иаҿуп, есышықәса иахьынӡаҳалшо Урыстәылагьы ҳацхраауеит, ацҵара ҳаҿуп, сгәыӷуеит, арҵаҩы изанааҭ, ишԥасҳәари, ихаданы, иашаҵәҟьаны ихадоу занааҭны аҳақьым еиԥш иԥхьаӡалахоит, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо, иахәҭоу апату ақәҵаны, убри аҩыза азнеишьа сара садгылоит, исҭахуп. Уаанӡагьы салацәажәахьан, уажәы иаԥшьаҳгоит уаанӡа иҟаз ашықәс арҵаҩы ҳәа аицлабра. Уагьы иазгәаҳҭалоит иреиӷьӡоу арҵаҩцәа, иреиӷьӡоу азнеишьақәа, апремиа роуртә еиԥш, иаҳа рылафахәы шьҭыҵыртә еиԥш, аҭагылазаашьа раҳҭалоит. Нас уажәы ҽааны убри аҩыза апрограмма ааԥшьаҳгеит, афинансқәа рминистр ҳадгылоит ҳәа сгәыӷуеит, агрант система, абызшәа арҿиаразы азнеишьақәа, аметодикақәа ҿыц иабжьазго, рхы иазырхәо, ҳа ҳахь иаазго, експерттә ҳасабла уи еилкаауп, ҳа ҳадуп. Уи ашьҭахь агрант роур рылшоит, аԥара, ахәԥса, убри аҩыза ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп. Избанзар, ари зҵаара аӡбаразы ҳахшыҩ еилаҳҵароуп, иреиӷьӡоу азнеишьақәа цәыраҳгароуп, иаҳҳәап, Галоума, Гагроума, Гәдоуҭоума, Очамчыра, иарбанзаалакгьы Тҟәарчал араион, иҳамоуп арҵаҩцәа изҭаху, убри аус зхы аларзҭаху, аметодист иаҳасабала, аха иԥшаалатәуп, ирыҭалатәуп астимул. Аха ахәыҷқәа рырҵара иахьымӡошәа ҳбоит, ҩбаны ихшаны, ҽынлеи уахынлеи, насгьы аамҭа иаҳа иркьаҿны, аурокқәа раамҭа иркьаҿны, даҽа школк аартра шәышԥазыҟоу, ԥсуа школк? Уи ажәаҳәарада иаҭахуп ахарџь ду, иара ахаҭа аиҭашьақәыргыла аусура садгылар сҭахуп, уажәы иаҳҳәап, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо сынтәа иалагӡаны 14 школ аҵанакуеит абри аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Ҷлоутәи ашкол аҿы ахыбра ҿыц ҟаҵан, Очамчыратәи аинтернат аҿы уажәы аусурақәа цоит, насгьы Џьырхәатәи, Дәрыԥшьтәи ашколқәа, Гәылрыԥшь иаҵанакуа ашколқәа, абас иахьынӡаҳалшо ацхыраара раҳҭоит Гәдоуҭатәи араион, Гагратәи араион ахәыҷбаҳчақәа уажә ҿыц иаҿуп, ижәбахьеит, ишәаҳахьеит, иҵегь ҳцоит, еиҭаҳарбоит ҳауаажәлар аусурақәа шцо. Актәи ашкол аҿы Аҟәа иаҵанакуа уажәы уадақәак ҟаҳҵеит. Убыс ҳамч ахьазхо аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, аха иашаны ишәҳәоит, Асҭанда, иаҭахуп иҵегь ашколқәа. Ҳашкол дуқәа ҩ-мшԥҵәак рыла аус рмуртә еиԥш, даҽа школк ибзианы иҟаҵазар, уахь ахәыҷқәа неилон, иаҳҳәап, Аҟәа угозар, ҳабла ҿыц. Нас, иаҳҳәап, уажәы абжьбатәи ашкол дуӡӡа гылоуп, ахәыҷқәа маҷуп. Аабатәи ашкол уажәы ԥшӡала иахьа уажәы ааигәа иааҳартит, иҭаҳартит ажәбатәи ашкол. Ақалақь аҩныҵҟа иҿыц ҳаҳараӡа ахәыҷқәа ҩналоит игәырӷьаҵәа, убарҭ рҩызцәа ашколқәа ҳамазар зехьынџьара, нас убри апроблемагь ҟалаӡомызт. Ахәыҷқәа рацәаны иахьидтәало, иаҳҭахуп, жәаҳәарада, иҵегьы ахәыҷбаҳчақәа. Уи хазы зҵаароуп, уагьы азымхароуп, уажәы иахьатәи аҭагылазаашьа уҳәозар, 600-ҩык инареиҳаны 700-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аҭыԥ рзымхаӡеит сынтәа, иазыԥшуп дара рҭыԥ. Убыс иаҳҭахуп иҵегьы ашколқәагьы уи жәаҳәарада, аха иҟоуп ахәыҷқәа зынӡаск иахьмаҷу, иаҳҳәап, ақыҭақәа рҿы. Уагьы зҵаара иӡбаӡам, 10 шықәса, 15 шықәса рыҩныҵҟа азҵаара аӡбара ҳаҿуп, иаҿуп Аԥсны анапхгара, аха даара иуадаҩуп, ашкол ауркыргьы бзиаӡам, аха ашкол аӡәык-ҩыџьак нтәо, ари зынӡаск, ишԥасҳәари, ҵараӡам, иашаӡам, ҳәынҭқарратә харџь еффектив знеишьа ақәӡам. Ҩ-школк, хы-школк еидуҵаргьы ауеит, иаҳҳәап, ақыҭақәа рааигәа, зеигәа иҟоу школ дук алхны, ахәыҷқәа уахь инаго автобус ԥшьаҵаны, уигьы знеишьа бзиоуп. Аха убри зегьы-зегьы аҿагылара иоур ауеит, изҭахым ауаа рацәахар ҟалоит, иамхтәу ҟалоит, иаҳҳәап, арҵаҩцәа уиаҟара ҳҭаххалаӡом, ахәыҷқәа анмаҷу. Убри азҵаара даара иуадаҩуп аӡбара. Нас иҟоуп қыҭақәа ҩ-школк ахьыҟоу. Анкьа ишааз, иаҳҳәап, Мықәтәи ҩ-школк ыҟоуп. Нас Ԥақәашь алагарҭатә школ хазы иоуп, абжьаратә школ хазы иоуп. Егьи зегь ҳашьҭалар, абри ҳазымыӡбо, нас ҳҳәынҭқаррагьы ԥсыҽхоит. Ишышәҳәаз еиԥш, ҳҵара аҩаӡара ԥсыҽзар, аполитикагьы, аекономикагьы, акультурагьы зегь ԥсыҽхоит. Ҳпроблемақәа уи иаҳа ирацәахоит. Убри азы ҳхәыҷбаҳча инаркны ҳашкол ӷәӷәахар, нас абри зегьы агәабзиара убра инавагон. Нас ауп ҳҳәынҭқаррагьы аныҿио, ианыӷәӷәахо. Убыс ауп сара гәаанагара шсымоу, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа урыхәаԥшуазар, лҵшәа бзиак змоу, еихьӡара дуқәа змоу, убыс ауп ишаҟарҵаз. Рышкол дырӷәӷәеит, рхәыҷбаҳча, ргәабзиарахьчара асистема, нас рмилаҭгьы, ишԥасҳәари, рҽеиҵырхуеит, ршьапы иқәгылоит, аҳәынҭқаррагьы, аекономикагьы ҿиалоит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, акультура уҳәома, убри зегьы идҳәалоуп. Аԥсны иахьатәи аамҭазы иҟоума аҵара иадҳәалоу азакәан? Иааӡам, ижәдыруеит. Аха иоуп апроект раԥхьатәи аԥхьараҿы ирыдыркылаз Аԥсны Жәлар Реизара. Сынтәа ирыдыркылеит, аус адулара ҳаҿуп, ҳаргьы аминистр ахьӡала агәыԥ ҳамоуп. Ахәҭаҷқәа зегьы иаҳхәаԥшхьеит ҳиуристцәа, Урыстәылеи ҳареи аусеицура ҳаҿуп, агармонизациа захьӡу апрограмма иалоуп убри азакәан, нас иадҳәалоу азакәантә актқәа, убырҭгьы убри азҵаараҿы иҳацхраауеит СКФУ захьӡу ауниверситет, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет. Убыс аусура еиҿкаауп, сгәыӷуеит, сынтәа ҳахьӡар абри азакәан адкылара, ари илҵшәа духоит, иҿыцу иааиз адепутатцәа адгылоит, убри азҵаараҿы ацхыраара ҳарҭоит. Уи азы абыс ҳаивагыланы аус ҳуроуп, асистема ӷәӷәахарц, асистема азакәан аиур, даҽа, шԥасҳәари, даҽа ҭагылазаашьак ҟалоит, даҽа лшарак ҟалоит, Урыстәылатәигьы афедерациа убриазоуп даргьы изырҭаху азакәан ҳамазарц азы, дареи ҳареи ҳаусуцәа аарманшәалоит. Ҳастандартқәа роума, аҵаратә профессионалтә стандартқәа, алагарҭатә классқәа роума, абжьаратә школоума, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа роума, убри зегьы системак еидҳәаланы иҟалароуп. Ус, убри анахыс ҳара иаҳҳәар ҳалшоит, ҳара иакәу система ҳамоуп ҳәа. Убри азакәан ашьҭахь уигьы аус ауроуп, уигьы аџьабаа адбалатәуп, аха ихадоу зҵаара уброуп иахьышьҭоу. Ҳхатәы ҵара асистема, мамзаргьы азакәан ашьақәыргылараҿы Урыстәыла ҳаҿыԥшуеит, аха дара иреиҳау, зегь иреиӷьу астандартқәа ирықәшәо иҟоума ҳарҿыԥшыртә еиԥш? Иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа ашәҟәы ҿыц иҭажьыз, ари жәларбжьаратәи азнеишьа иаҿыԥшуеит, Урыстәылатәигьы, шәаҳаит, академиа даара иргәаԥхеит, даргьы, ишԥасҳәари, иаҵашьыцуа иахәаԥшуеит абри аҿыц ашәҟәы иҭажьыз, макьана абри аҩыза аԥшшәы рацәала, насгьы аудиоҵақәа иацны аурыс бызшәа азы арҵага шәҟәы макьана дара ирымаӡам. Убри азҵаара ҳара раԥхьа ҳгылоуп. Даргьы иахәаԥшыр рҭахуп, иҳаиҭырҵаар, нас рышәҟәқәа жәгозар, ҳара иаҳа иҳалшеит ахаҭабзиара ҳаракны аҭыжьра. Ақьаад угозар, аԥшшәқәа угозар, иаҳа ахәԥса хәыҷык иагазар, аха дара миллионла иҭрыжьуазар, ҳара зқьцыра иҭҳажьуазар, иаҳа иҳалшеит ахаҭабзиара ҳаракразы ахәԥса азшәара. Убригьы даргьы иацклаԥшит, иахәаԥшит, аха ишԥахазыноу, ишԥаманшәало, нас ахәыҷқәа ахыҩлаара ахьаҿу, урҭгьы цхыраагӡақәа рымоуп, уигьы даараӡа иргәаԥхеит, урҭ рҩызцәа дара ирымаӡам. Зынӡа азыхә лаҟәы рызнаргоит ашколқәа рахь, ҳара ҳхәыҷқәа иаҳа зхаҭабзиара ҳараку ашәҟәқәа рымоуп. Убри абызшәа аганахьала са исҳәар сҭахуп, убри ҳара убра ҳреиӷьуп. Егьи методика жәгозар, астандартқәа макьана иахьынтәааҳгаша ҳа иҳамаӡам даҽа ҳәынҭқаррак Урыстәыла ада. Иҳамаӡам даҽа ҩызак, убри аҩыза рыцхәы цхыраара ҳазҭаша, убри аҩыза рԥышәа змоу, Асовет Еидгыла анаҟаз, дара рԥышәа роуп, дара рызнеишьоуп ҳхы иаҳархәоз. Убри азы ҳара даара ҳаиԥшуп, ҳасистемақәа еиԥшуп. Аматематикоума, афизикоума, абиологиа шаҳҵаз, убарҭ еинаалоит. Убри азоуп Урыстәылатәи астандарт ҳхы изаҳархәо. Ҳара ҳхатә стандарт ҟаҳҵартә еиԥш, убра иҭахуп ахарџь дуӡӡа, аспециалистцәа заманақәа, аинститутқәа дара ишрымоу еиԥш, аҭагылазаашьа ԥсатәуп, уигьы изаҟаҳамҵари, уигьы ҟаҳҵап, аԥара ҟалар. Убри азы астатиа дуӡӡа иазгәаҳҭар, аспециалистцәагьы ааӡатәуп. Убри аус азнеирц азы аԥышәагьы умазароуп, аԥышәа бзиаӡа, аспециалистцәа ҿыцқәа, мамзаргьы урҭгьы ԥышәа змоу, абас еивагыланы аус руроуп. Уажәы Урыстәыла ишаҿу иҳәап, уажәы Урыстәылатә аҵара академиа, дара иахылаԥшуеит убарҭ аметодқәа, даргьы ирыԥсахыр рҭахуп. Аха абас маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿала, Урыстәыла дуӡӡа, абиуџьет дуӡӡа змоу даргьы макьана ирылымшаӡац, ирҭаху зегьы-зегьы рзыҟамҵаӡац. Убыс, егьырҭ уҳәозар, Европа аума, Америка аума, абызшәақәа рҿы, дара рбызшәа, англыз бызшәа аҵараҿы, убрагьы сақәшаҳаҭуп дара рызнеишьа алагалара. Иаҳҳәап, сара ауниверситет аҿы аҵара анысҵоз, ҳхы иаҳархәон жәларбжьаратәи авторцәа. Оксфорд иҭрыжьыз, Кембридж иҭрыжьыз, избанзар, дара рбызшәа еиҳа ирдыруеит аурысцәа раасҭа, рызнеишьа еиҳа еиӷьуп, еффективла аҵара, убарҭ ашәҟәқәа ҳзааргон, иааҳхәон, ҳамацарагьы иааҳхәон. Убыс ҳаргьы ҳалшар ауеит, избан иаҳԥырхагада, ауниверситет аҿоума, мамзар 10-тәи, 11-тәи классқәа рҿы егьырҭ ашәҟәқәа раахәара, Урыстәыла иҭырмыжьуазар, Оксфорд иҭрыжьыз ашәҟәы. Аԥсны аҭоурых ҳзаагаӡом, избанзар уа иҭрыжьӡом, аха уи азҵаара ҳа ҳхала иҳаӡбароуп, уигьы зҵаара хазы салацәажәар сҭахын. Ԥсышәала еиҭаго ашәҟәы ҳаҿуп. Уигьы, сгәыӷуеит, апедагогикатә институт иаарласны иахдыркәшароуп. Насгьы ахәбатәи класс инаркны иаҳҭахуп абри зеиԥш аҭоурых иаваргылан акәымкәа, аха мацара, хаз маҭәар еиԥш ишыҟоу иаҳҳәап, уажәы афбатәи класс аҿы Урыстәылатәи аҭоурых хазы ирымоуп. Шәахәаԥш ишыҟаҵо, заа сахьоу, заа ҵо, заа текст. Ҳара ҳҭоурых еиҵамкәа иҳамоуп, аха аҭҵаароуп иаҭаху. Аҭҵааҩцәеи русеицуреи, насгьы, ишԥасҳәари, раԥхьатәи абри аисточник захьӡу, убарҭ зегьы реизгара, нас арҵага шәҟәы алухыртә еиԥш, убри аус дуӡӡа ҳҵарауаа раԥхьа ишьҭоуп. Ҳаргьы ҳрывагыланы абри аҩыза азҵаара ҳаӡбар сҭахуп, иаҳҳәап, уажәы ааигәа ибзианы иҳабжьагеит аспециалист Руслан Начкеб, убыс ҳаилатәара анҳамаз. Избан Галтәи араион, избан, ишԥаҳҳәари, изыдҳамгалои Аԥсны аҭоурых, уажәы пропаганда ҵас иҟаҳҵарами, ҳара ҳзусҭцәада, ҳабантәиааи, Аԥсны закәи, ҳҭоурых шԥаҟаз, даргьы иргәаԥхартә еиԥш, атәылауаҩ иеиԥш дҟалар, ҳҭахызар, уажә Гал араион ҿырԥшыгас изгоит, ахәбатәи мамзаргьы актәи классгьы сақәшаҳаҭуп, убри инаркны, убри аамҭа инаркны ҳҭоурых рызнагара. Ҳбызшәагьы усгьы аҵара иаҿуп, аха ҳҭоурыхгьы, аха убри азы иҟаҵатәуп, арҵага шәҟәы иашоуп. Уажә макьаназы убри ҟаҳҵаанӡа иаҳҭахуп арҵаҩцәа рымчала убарҭ аурокқәа абжьгара, класс сааҭ аҩныҵҟа, мамзаргьы факультатив сааҭқәа рыҩныҵҟа, убри аҩыза шьаҿа-шьаҿала аамҭа мгаӡакәа, избанзар ҳҭоурых ҳазлацәажәо даараӡа ирацәоуп. Бжьаратәи профессионалтә аҵара ҳҳәозар, ҳгозар, уагьы напаҵаҟа иҟоуп х-коллеџьк, Аҟәа, Тҟәарчал, Гәдоуҭа, убарҭ аколлеџьқәа даара ахылаԥшра аҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәбатәи акласс ашьҭахь ахәыҷы, мамзаргьы 11-тәи акласс ашьҭахьгьы дҭалар илшоит, азанааҭ иоуеит. Уажәы ҿыцра иалаҳгалаз Сириус аҵаратә центри ҳареи, насгьы Москватәи МИРИА захьӡу, Москватәи атехнологиатә университет, Урыстәылатәи атехнологиатә университет, дареи ҳареи Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы иааҳартуеит иҿыцу азанааҭ, программист, инженер, убарҭ азанааҭқәа иҿыцу технологиақәа ирыдҳәало, убарҭ ааҳартыр ҳҭахуп. Сынтәа фҩык ҿыц иҭалеит Сириус аколлеџь ахь. Уигьы даара ҳазы иааира дууп, иреиӷьӡоу аҵара дара ироуеит, хәыда-ԥсада ирыдыркылеит. Иара ус умацара уҭалозар, ԥара хәшәаны уҭалозар, 250 нызқь мааҭ иаԥсоуп шықәсык убра аҵара. Уа саан мызқәак раԥхьа, даара идырҽхәеит ҳхәыҷқәа. Ирҭахуп аҵара, иҵаауеит, абас ианырзеилымкаауа. Иахьахьымӡогьы ыҟоуп, даараӡа ирацәоуп, избанзар, хыхь ишышәҳәаз еиԥш, Асҭанда ҳҵаратә система макьана иалшаӡом. Убарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа рааӡара, убри аҩыза ауниверситет ма аколлеџь иҭалартә еиԥш. Убри азоуп ҳаргьы ҳквалификациа ҳшахәаԥшуа, ҳаспециалистцәа ҿыцқәа заҳаӡо, насгьы ҳҭахуп, ҳҳәап, уажәы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы аспециалистцәа стажировкахь ашьҭразы. Ма Москва, ма Шәача, убра ирбап, ираҳап, даргьы рквалификациа шьҭырхып, ихынҳәып. Иҵегь иацысҵарц исҭаху, дара рхәыҷқәагьы, ахәыҷқәагьы ҵара иалго хышықәса рышьҭахь арахь ихынҳәырц ираҳҳәахьеит аҭагылазаашьа шроуа аусуразы. Программированиоума, администрированиоума, жәа еиуеиԥшым азанааҭқәа цәырҵит убри, нас, атехнологиақәа изку. Убри азы убыс аус адулара ҳаҿуп. Насгьы иаҳҳәап, уажәы афатә ҟаҵаҩы изанааҭ ала иҳауеит алабораториа ҿыц. Уигьы Аҟәа иҟоуп, ааглыхратә коллеџь, АМК захьӡу, убра иҟоуп азанааҭ, афатә ҟаҵаҩцәа, нас азҭкылара иадҳәало убарҭ афакультетқәа. Уагьы ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп, иаразнак аусура иргоит, иргәаԥхоит рыҩаӡара. Изаҳамҵари аицлабра, мамзаргьы ҳолимпиадаҿы иааиз хәыда-ԥсада уахь аҭалара? Ҳколлеџьқәагьы убыс иӡырнагоит, уи егьыҟаҳҵап, иаҳҳәап, иааиуа олимпиадаҿы, ма иааиуа адиктант аҿы, уажәы ааигәа иҟаҳҵоит, ну, уажәы ҳгәы иҭоуп сентиабр иалагӡаны республикатә онлайн диктант. Аиааира амш иадаҳҳәалоит, абызшәа азы ари ӡыргароуп. Иааиз аҳамҭақәа роуеит, аҳаҭыр шәҟәқәа роуеит, ахәыҷқәа ракәзар, хәыда-ԥсада аколлеџьқәа иҭалоит.